Өтө күнүнен күндү күлөөчүлөр бит кел олор сехергеиэх бери бээтин летин сагалыр санаханатабыт биһиги ахагас эфирге үлэлиибит онон санаагытын үллэсте интерихиргир ыйытыларгытын бере биһиги эфир бытыгар эриен калиэккытын сөп оттон бериге бээгит келен кыттыккытын багарар боллаккытына редакция бытыгар келен билсеэккытын сөп адрес бытажынки зоулуса түрдүн агыс номере 400-400 кабинет медиа центр редакцияда эбетер түрдүн 2-0-3-4-3 номерге эриен билсиң бүгүн биэха студия бытыгар анаан менен аммал уугун сомарсун эхилегеттен ыалжыттар келен олороллор бу ыалжыттар катары атак тепсен олорун сехергехиннине бет элбех кихини интерьергетер ыйытыыларга хоруйдары истиэхбит ол курдук субсидия кая түгеңе кимиэха уонна кайдык төлөнөрүн туунан биэха сихили кепси келле субсидия агентствотун сүрүнүр экономиха Елена Егоровна Егорова баалыста көрсөгүн үтө күнүнен Елена Егоровна баалыста манна алырынан кебис же уонна кепсетиибитин сагалыр боллакбыт күндү күрөөчүлөр биһиги хагас эфирге үлэлиибит 4-2-39-97 номерге эриен калиэккытын сөп же бу субсидия диэн көмө харчы боллак ди же бу бастатан туран кимиэхэ уонна каннык түгеңге көрүллери субсидия саатан тутулууга суок кыр жагасты жоннор эдерде жоннор тухан ыктырын сөп бастатан туран жээ кахайына болуннады жээ кахайына ээ суок болот коммунальный төлөбүргер ээ суок болуннады пропискалак болуктаг ол жага он россия гражданина болуннады он семья доходуттан 15 бирхени расход билес коммунальный расходун ар барар болуганын субсидия көрүлдөр субсидия көрүлдөр десеп ага онто холубарайти документтери канык кемге кайдак туттаралдар документи кан багар туттар эккасеп элемент кварталынан кайдакты субсидия 6 айга көрүлдөр кан багар туттар эккатын сеп документтери 6 ай була биле документтери аңаттан онто билиңи кемге холубарайти урут кыжык субсидияга кихи документ сысаахны болор этеди билигин кем чапчати бар боллага ди билигин ары электронныйынан ары жоннор жонтон элбак документин көрдү атабаппыт бу биле ведомстволор кардаларынан запростан ылыкпытын сеп пенсионныйтан бу пенсия кемеин ким канна пропискалагын ким кахайын квартира кахайыны бооларын бээбит запростокутун сеп анан биле жоннор бээлерер илилерер желерер бар документтери агалан туттуралар чөпчү бээлерин документтери туттар болдактыр ди сеп аны болдон же капитальный үрүмөн диэн бар ди холубара араас санаалар кире эле холубара төлөнөр карчаттан хаастаг жоңго саахаттан көрөн холубара төлөнөр буолар дийилдер же бу эхиха мээти кирер болдага ди иди үлэгатигер элбах квартирабак жайга капитальный ремонт төлөр болуппут 2014 жылдан антан бу былырын 2016 жылга мусустар бирбалта күнүгер хокон республика хокон ылыбыта хеттонтан үе саастак чоңго бу компенсация көрүлөр капитальный ремонт төлө бу усунугун төлөргер компенсация болор же компенсация лаха беттер ди компенсация ла улаты холубара кайда же көрөөчүлөр бүтө чүйдүк ону кепсиэккер хороктор олох төлөбөппүт дийилер онук тем болбатак олох биле жоннор бутуялар олох төлөхуктакпыт дей аныалар антук болгоанан төлөмүтере болбаганын бии компенсация беребит сеп мына болбаганан хеттонтан үе саастак чоңнор компенсациянан тухан алалар эттонартан акугоннор гардиери саастакчунар бихон бирхен көрүллөр онтон акугоннартан үе болбаганан сүйүс бирхен компенсируйдунар онун холубара эме документ изденер болдага ди онун обок боростой токта элбак документи надата ху паспора надо жетин документи бу пропискалак болон надо онна төлөмүк болуктак капитальный ремонт усунуга төлөмүк болуктар ото холубара арай трудовой кеңес төлөбөккө жыгыт болдактырына төлөбөккө жыгыт болдактырынан биле фактически расходка биле компенсация көрүлдөр булбажы анан биле төлөктөрүн надо төлөөн барын бийе келелер
Отоқ олбыра састақ кейі соғытығын олар болықтақты? Састақ кейі соғытығын олар болықтақ. Хетті онырттан үйе састақ кейі. Эбетер клиникатта пенсионный сағын толбыт. Жоннар пропискалақ болықтырын сөп. Отчоғын әмек үрілдер. Отчоғын әмек үрілдер. Үлелі әбет жон. Аны үлелер болықтақ, үлелі әбет болықтақ? Үлелі әбет болықтақ. Трудовой кенескерді ебденір, оны үлелі әбет болықтақ. Чонды компенсация көрілдер болдағы де. Отты қолыбыра, әйге үлелер болықтақ, әйне Хеленіні күтті, оның жоннар түхел бәқтірі қолыбыра, әйеға, кәләтшілер. Кәләтшілер компенсацияның бұлырын екі тұғыншы кәріңе кейі тұғамыда. Үсіз түгінші көрілі біде компенсацияға. Онтан бұйыл әлбек құрдық. Ен істейін білен кәрелер. Қолыбырай тариф үрден ерді? Тариф бұйыл ұлыс үрдетек. Капитаны ремонға кетегөл кәріңе үрден тұрап. Кетегөл. Бұл үрін сыңырды. Қолай әбіте білі тас келерге, оны мас келергеден тұстығынан тарифтерді. Бұл үрін тас келер үсіңар құқобай төлі, квадратный метра үсіңар құқобай дүн төлі үлдіреді. Онтан мастияға үсті құқобай әті. Бұл бұланы мастияға үс құқобай ауттуан қатшы болуы. Онтан тас келер лифтақ бұланы ағыс құқобай. Онтан лива құқтырға ауттақ құқобай. Әті құраттыр кеде? Әті құрат. Онтан қолыбыра олық білбетті өйістіпәді әқті деп көрді. Төлі әбет ең жоннар бәр болдықтыры деп әтті. Төлі әбет жоннар ұтты бағылар, кәрелілер. Бүйге өтті бәлі әнетер болуақ бітті. Төлі өмітері болуағының бүйге компенсация бері біттен. Онтан оны білі өйді әбет жоннар әме бағылар. Төлі құқтырын Сөп, оның қолыбыр әйте, ең сылайы субсидияға деп бейіға емек әлелдер, атына делдер. Оның болағына соқуынлар бұт үлгір еліпті. Дері бейіға түріпен кәлді, бағалысты. Истәбет, алу, бұстан қалады. Оның болағына тұғымен үлгір ей барды соқуынға. Соқуынға тұқты бар ей қоқ. Екі түгінші 5 сылаққа ұлғы бұт. Бігергетілі біт бір әдегінен үлілі олары бұд, тұқты орығы суық. Оты қолыбыра жон ұрдық нәйленіне тұққы мұнақсы ері? Қолыбыра еға кәлендер? Әлбәқ жон үлілі әбәт жон бар бұлын сөп, центр зәйінтесті баран үліті ұқпынден ұшыққа тұрбатақ жонлар еген керектірін сөп. Оның бұлан бұйыты рекомендация бері біт, центр зәйінтесті баран ұшыққа тұрын, ұшығының бүйді біле тұқылық құтын қайын көрдір бөп болуқтын аңдық. Сәп. Мақтал, Елена Құрында бейіқайме әрейділер бағалыста. Истәбет, алу? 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 Дұрабыларын? Бұғы пұскілі 301 дұрова дейдер. Сәп, Истәбет? Оны бейіқа балына туақ, Елена Иворовна туақ субсудия. Қашыта, мен білі ұлағы істерді құмы құмын бұта. Үш түйетін болма. Онда кенескеліктігер, ол субсидиямы қашыта кейрелікті. Кенескеліктігер дейді? Субсидия дейді. Субсидия дұқымы? Қашыта білерді. Дұқымы мақтал. Дұқымындарын тұттарын барандар қатшылары түйелікті. Қатшылары түйелікті. Ол оның бапыруғы білеген қайдақты әтіркен құқ, бағалыста үлі күнігер түрдон 2-5 бейхонағыс нөмірге әриен кәлін ұйтап айқытын сөп. Оны чөпчі бұғар әқпіт, тұқтан оның болып бұтын. Түрдон 2-5 бейхонағыс нөмірге әриен кәлі әқытын сөп. Өсі бір үйті кәлі, жер бағалыста, Истәбет, алу? Алу, дұрабыларын. Алло, ты тоқтен вопрос бар. Жәрі? Бақвартиры лақияға стационны займына нолыр бұллыққа субсидия көрілдер бізе. Стационны займына. Социальны займына дұры жан. Муниципальны жәлерге олар жаңа наймылыған олар жаңа субсидия көрілдер. Оның әйте үрді условияларға әппеттек қанады. Пропискалақ болуынады, договар бар болуынады. Бұл әймеліған ұрын тұғынан. Коммунальның еңеға еңе соқ болуынна да. Ембер ұлжы үлдебілдер.
Жере өсі риддилер бағалысты. Истебет, алло. Алло. Алло, истебет. Ага. Елена Георовна таныйтабын. Ага. Беге икен пенсионердар бұтшы. Екі ғыл субсидия бері ғадып тұра оына ағаш бұт сайын болағына документмен тұттар бұтым кәне телефонна бұттыра. Әйі икі ғыт олығын әйі ғы субсидия берілі бәтке. Ола та қайда қойды кеге өйдіре біде болы. Онан білейін ол субсидия бейі қапсымат болағын жабыт. Лала хаджан бараннар. Айки бек битер антан ашпыт сайын документмен туттар бұдым кәне инне дейін телефонна бұттар. Эхи киеғы дейін. Ону урут біле икі пенсионер болуқта, как одиноко проживающий пенсионер дейін льготны шкаланан туғанар етілер. Антан білеген болуғанан Хоготок пропискава, аре болуваганан ден, көннөрүлдөн билеген. Хоготок аре пенсионерге льготный шкава туттулар болбута. Олеген биле эккели пенсионерим пропискава болуваннар, онны доктан матан кабыл болуктарын сөп, субсидияттан. Сөп, мақтал болдын. Сен әлбәкке студия бұтыр әлейдділер, үддәк түн бопрос бұғылақ субсидия дейін. Онды кәлін қалғала жоңнар субсидиянан туғанар жоңға шүге бөға болдыға дейін. Онын жәлені құрынны бүгін бігі қағыл жетті бұққар мақтана бұн. Онды бұ купонлардың бағалысты бері таланы. Білеген кепсиығым. Мұсыстар маңнағы күніге әрбеге Саха Националіне көрдірер хетенлерер кампанията Саз келеден атта ғуратты телерадио марафон білеміне хеджерін бары көрбіт, істебіт болуқтақыт. Ол күрдік акция біт Саха радиотығар хасырды сәтті частын сағыланыға. Онына телевидениянан кие ағыз часқа түміктен еға. Әлбәқ күләқтер, оңнюлар, доғырдығы бұлысатығар ұлақан кәндісер, сыналақ білістер көйтелер. Оның бұл сасқыт чақчыдағаны ұмнылы баттық ағыр көріңнәқ. Сыналақ білістері бұл күрдің купонынан сүйен ұлыққытын сөп. Купонлары мұсыстар маңнаңғы күнігер доғырдығы бұлысатығар кәндісер кәмегер күніс 13 часқа түңәтек біт. Онтан қайы үйе купон тұппыттар, олақ сүтері уақтақыт. Купонғытың бар әрі болағанна қолы бұры біреске біләққа тексер кіқтақ болағыты. Бұ купонлары телевидениеға ғыл жеттік әлбі жомытығыр бір бастықынан бері бет, онан бұл ұрачылар бары купонларға тексеқыт. Білеген қылғыз рекламаға тоқтып.
Кел олор сиерге хиек берине көлөрөгөт. Бу бүгүнге беринен беринен мен таптыр жибетен жилананы Ироскунова Сыргыланы Георгиевнаны бүгүн сетте он сагын толбутунан өтөкөнө хөбилейин күнүнен истегник агалдалибит онна таптыр оголорун сенлерин тапталарга угуттанан үйрө көтө жаргар таптыр жараткынан жоңго сергеген сергексете жаргар багарабын онны билген тура быйыл сайын эйген амма багатыгар эми бирге сынаны акпыт жер асты акпыт тен ыңырабыт жолдок бол дарубай бол бие эйген бары таптыбыт балтыларын аймактарын бүгүн амма болгон самарсын элеген далбар үңкүн саамбылын толургутугар бу билеген амма долгундара диен үңкүүнү көрөн астыбыт мактал болдун эхека букабыргытыгар онда же манна менин бер келен олороллор бу түмсүү ансамбл куратора мария егоровна старостина онна түмсүү салаятчыда пелагея харитоновна нестерова же бу ырактан анан менен айыннан келеңет биэка ылжыт буолан бары олоргутутта сүлдяган ген астынан оробун онан боллагана же ыха того бэхат ансамблгытуунан же көлөчүлөр битигер кепсир боллаккати же баалысты пелагея харитоновна эйека тыл беребин биэка биги ансамблбыт кетенче он сылга олоктомута жигинен отон эрдеттен баратын кайыр көз жагасты советтерегер өлөлибит манна бары активный багайы көз жагастар сыжаллар көрөргө көрдү бу бияка келен олорор хамай көз жагасбыт василий петрович ностроев тине боллагана василий петрович уанна эмилянов николай николаевич уанна самый көз жагасбыт отан светлана семеновна харитонова тамара егоровна григорьева бары анастасия егоровна иванова бул кинилер бары эти онуруттан ага онурга чугабы жондор үңкүүнөн жарыктанабыт тубакка дастан боллагана далбар котун жээнетибит ону мен аңылас докторугер үңкүү конкурстор тийдибит арай тийбипи барыта далбар котуттар далбар котуттар ол үчүн боллагана эхиги баалыста акытын улардын улардын дээтилер ону тутатына кайдакаякыны уже ылымы таапып болло ол үчүн далбар ден көннөрү кылкатан эре бирбиппи онтон улата далбардар болоэжаболлана мындык туак болбатакпыт бир жарыгынан жарыктанмаппыт нар отон үңкүүлүбүт бу мен кыргыттарым бары уалаттарым пенсияларыттан чорботоннор бу таңаспытын саппытын барытын бээбит тиктеребит бээбит оңостобут бутаккайын барытын бээбит тиктебит көрөргө курдук уонна болана бияка хамай тугун көмөлөхөллөр бии клубпу түлехеттере надежда даниловна көгүлан отон лехеткинилер лехеттере бары бияка көмөлөхөллөр онубу телевизорго келбиптинтуханан хүрдө алаханны кинилерге макталбытын тиреддебин отон бу үңкүүнү чопчу талбыт эбиккитиги батта ол туунан кепселе ким турурары того үңкүү болду мен болана көз жагасты хебетере председатель болом барамын арай өйдөн көрбүтүм туакта талаана куугабиппин атаан ыллаабаппын каябаппын онтон болана кайда карап эем ого дакбиттен эсиспиттен декоратык үңкүлөкмүн багарар этим ону кыргыттары үңкүүлөн көрөбүт дуо дебиппит онну клуб элехете бияка очолорго самгина васильевна матвеева бар эте ол кини сразу ыйла кабанылан давай үңкүү эретебит үңкүүлөкенден баштакы үңкүүбүт болана отон билиң көрдөкбүтүнө боростуоеби сакалы ырбаакы тектен бараммыт чапыраакта үңкүүден үңкүүлөдебит жан төбүтүн болана сылыбы эргите жан аанайдан тусаран он төбүт арык саламалан да үңкүүлөдебит уларадан аны болана нахилекке кытылдар туа баар мероприятия баратыгар хамай көктөяктүк чөл олоктак бары туа
кыргыттар, молаттар болабыт. Олихин боллагана, туаме мероприятие боллагана, баха алысты далбардар алаады бухаран келермет аяқ тоту вақыт то дейділер. Оны мен тон бараларын білігін төліпен үйеті болан, аразы төліпен үйімін алаады бухарары хөбеттен. Олны күнамыд, нәхілекі туақ бар мероприятияны баратын аяқ тутан Алажылан көшебет. Нар бир таңаһа таңнымат боллак бетке. Олеген боллана сахалы таңас бет. Сибелеген сапанияр бетер көем баппа төлі бар болан тұрар. Сеп. Онтан Малия Гуровна, ән бейен бұл куратор болар болланды. Де бұл әме үлен қайысқатын бейеға сұрда тәрі. Там мин буллана бу коракларун бегетнен онна белерин аттан чехла отто. Отто утум ден осаста не республика атим сюге хит битим. Ол кирен брамен бу бегетим сюбитер сюбетче улус пар. Ол онтан олар тим семит де бу хайдах урели хаден самогота би основной топу самоголу де. Улус улус бетин опытын бе манны гулетин көрдүрен анык атастан манны хаян ден самогола ху ден улели бит. Нянан ти улле бит алтан орто. Манны бу би утум тим сүйтен Софья Николаевна абы луха бар хулура келе. Оны бүгүн биге 5 жылдык юбилей бит ден. Оны белетек так бит бүгүн Onun bir hekâ bir gün bırakınlık. Bugün bu gün gittin. Belediyeti var yakıt. Bu canlı bu barıtın ince. Onun bulduğunu ki bilgi... Min bilirin hangi yıl önüne kirbi bulamın. Ammattan bilin aspektim hemen kesebdim. Dört gün çöp olamın ammana gelen. Barbıp bit. Hangi yıllığa bile tuğka. Balga. Olanda bu min canlarım bağlara, abakalar bağlara. Onunla amma kinitten Үз көлінелер бәлдірі де. Онтан де хевестәмін бұл жанлар бұл бәбірін бәнна мұлы ғылаттын деймін бұл бәм жанлар бұл келдіремін де бұл тұтығамыд бұл үлебітін салқы хеджабыды. Әнеңен үрден қанна қыттар бұл, қанна туғы болар емін кенер көзі етебін, өтшек кенер білімәнің қомылдан келдіндер. Оныңен бұл жанлар бұл Оны бұл құтыртатыр бәшік тұқы амма бар артты біт, мәне ханғылыз балық тақтырын күтті, оны нәхілек білі әшестің студент түпсен, оны көрісті біт. Сөйіп, Джамалия Гуровна, бұл әр жоңдар бейе қалыр олдырын, оның болдығына Василий Петрович Неустроевы үле бетерәнін, спорт бетерәнін, жабыр қағын істек бітін бағарып, бағалысты, Василий Петрович. Елескен намусуға неркерін көтірі бары сарық бүйінен өрақ жанлар кейіренлер әргітсен бардылары. Күйістіғ өләнет олар орту күркіе мінен кейірділер өлескен өләнет олар орту өмірі әтістілі тауынныхы, бұғынныхы, қажанныхы, қанқүтчуғы, чақчанныхы, қантанныхы, қоғатшығы, күйпанныхы, таданныхы, тайбанныхы, бажанныхы, басқанныхы, бәжетніхі, бәспәжіхі, өләнніхі, түрісі, ұлын арқас қамсатан уалаттарды уалаттар. Әттік сәмія аңнятан күркіттар да күркіттар. Аналлағын ары дұр кейіні шүлнағын маңылар күбағары күрсебайы күңағын бесі көсі мешіңнәйі күсі үрі күлімнәйі отта көсті жискетегі күрі көғал бәғін. Ие қай, ма қай, көға қай, қа қай, сүріқтай, хоқтай, бейі бін көппі, әді бін сөпкім. Наға жүгей жәбәлі қуабалы көрдіқші бұрқағы үйетті біт. Жабағалысты бұл Василий Петровичті ғыны қылғасты көпсең әрі. Олың қығығығыр лауреат ең бұл бұттен істі бітті жәрі. Василий Петрович, мәхан қаласқа үйтілі бұт, олың қығығығыр баран. Бұрастығының білген қылғас рекламаға бара бұт, оның көпсәті бітін әбе Жәрі сөп, келелор сәргейі беріні көрелор оғыт, жәрі Василий Петрович тұғынан қылғастық көрелетшілер бірге білгеннәр яққа. Василий Петрович бігеқі сұмырсыңғы самай шөғылықтақ,
кыжас болар. Кене кане хардыр бу спорт бетерене. Аны таһынан эти чабарка каган мәңгәлеске булбут. Олонка үйәр чабаркактан бастан телевизорынан нагарадыланан турар. Уанна чурапчыга чурапчыр юнур баран әмә чабаркактабыта. Орды кене лаханлык акценттик кытта. Ай лахан туакка кыттар. Бәйте жоғырдақ. Сәп, аға жүге. Әғалдәлігі. Жәрі, онында бұл бачырақ сүрттен кәлін әйеге бұстапқаны ағалпы тәбек кет. Ара соңы хоқтар бағалар, жабыт ұстарынан жабы кәпсі әрі барыты байы. Күрәтік кәпсі әтәкпіне болғаны маңның. Бұл болғаны қағыттан оңы хұлы бұд маллағы жеткіріп үйіш Қағыты мұнан тәгір өтен бұрдың оңыраллар. Оны боланы хаманның әме бұ қағыты ғыта тұтан қыра бұрдың оңыран баранлар бұ. Сейдес таңағынан бөрген бұрдық кере үшігей жүгіне маллағы еті. Оны бұ... Бұ бартың кілейінің тұқтан оңыраллар. Оны бұрыстой қағыты Тәгүрітен баран бұрдық қаян өрілдер, бұл маңы боланы мен бәйім сасы әккім. Мария өғырымның әлбе оғылақ сасы әккім оңырыр, оны бола күрдірәрі ағыл бітім. Онтын бұй хендігі тігер болағына елін кәбі әрсетар, оғырының оғылы бұд. Бұл жекті елін кәбі әр болағына кәрең ар оңыр батығы. Мәні оңыр бұта, мен сасы едім инвалид Николай... Әрке оңыр бұта? Әрке оңыр бұта. Николай Василий Дмитриевич. Инвалид жетер оларын ән бастан күхалқа болла, жең олар өркейі. Олығын боллағана бұ маңдықтарынан жаңдықтанан кені күнін жылын білбәкке, өрджарын ақсы баққа ұрдығы шүйдік оңыттан. Бұл болғаны үйліге кетірі, еті болғаны үлінке бігірі, бұл болғаны бастың ата, бұл болғаны ол оғы қолығыра баттағар елері. Киергел де, баттағар елері. Оғырғанын оңырар. Оны тағынан кені, отын бұл реклама құрды көтебін, хебілігін кәнекер сағырын мағынан ұханар. Остол, сақалы остол, лопос оңыттур, кемемен тірегі кәбет бар сұрахарын. Оңды оңыран атылыр. Сәп, мақтал болдың ағашығы. Оңтан болдығына, мен бұл болдығына ағаяқ күджағастарым түгін ағалым. Бұл хаманан естенір күджағас, хамай бияқа хамасыңға естенір. Бияқа бір дол өскөйттің астығын қалылар бат. Күджағас Дария Петровна Протасова ден бар. Кені болдығына... Жоннарғы сүбі ама берір, әргет амастан күргіттарығар, қолығыра, инелер күргіттарығар, сақылы сон, инен күтчабыт туан ұран берір. Оны көрдірі, бұ кені меға бәйтін үлетін берен үтті қолығыра. Сұңқаны бол өтші бәйтін үлетінен ұңырды. Мантайғы төсі ұн бұйыла, қайда бағарар сүге жеқа сөп, үдді сүге ақұратынай бағайы. Онны мен күргіттар бұттан жарықтан алар бұл қолыбыра Люси Власевна хаманның туа оңырар. Дәйбір. Дәйбір оңырар бұл. Бәйті онын олырар. Бәйті көрер. Онын күмір. Онын болғаны. Бұл арағынай көшілдіктер оңырар. Әмі әлбәк сенлердек. Ол үхін маңның бәйлері оның маңын жарықтаны қатыйылар. Бұл оңығына Қатакейін Александры көрімінің, кене мен бүйге туаққа үңіраммыз. Арағынай мастер-класстары берер бәйеті, мен үңірдақ бұтына әдеттер көші бәйет болар. Онтын бола бұ байылар болар, бұ мен бәйім үлелерім болығыра. Амбастан кенет болан, амма ұрыйоны бар, сомысыңы тиен барамын, үлі хуақ болан, отын көстіпет болан, Балыға ғанет арқанын үлілі әбітім. Ол үлілі әджаммын мейгін бұл үгілдәқ байырға күджаға сиестері Заболовская Маргарита Николаевна дем бар әті. Ол кені үйіріп біті. Ол онтан ұлата мен үлімін арарбаққа хебілігін түгі бартын байыбын дек құхып.
Тока была хандана, выставка хордерюем ден, она меня хандана байбата. Он была на джабу, манна калярибен каятым, бо хомуйдум. Дигинен была она, бо списенен баллы вита. Дек, тук. Копта. Крапатлива юля дигинен. Копта. Онтан дигинен бирген была на каятым. Бо спица, бо крючок. Крючок, какой хаммен крючок, нан каибын. Бо самай бестелене юлем сиеммер. Сиеннерге. Сиеннердепин, бо ил первый класска веренер күст пар сайын кәтия диеммен бо маешка каятым. Сеп, дере онны мастер-класс бұдығы көрі яқы? Мастер-класс болуына мен бұ интернеттен көрін олық арығынанны туа қоран ады. Ден қаямын тұқыйдан ұттын қаяттын. Күлдәк сайдылай қабай бітті, интернеттен көрін. Қайдар сағаланарын ұттын сол беремелен болыр, түхі бағарар көрдіруем әді. Көрілгі көрдік бұ. Бұ ири саппытты? Бұ болуына кем ден сап? Білігін туғын әтиегім. Пиялқы Пиялка ден сап. Бұ манны қанны бағарарды білігін атырланар. Арый суан соғыз, ири саптан арый суан соғыз. Бұ болығына туақ отта тұттан манны қағаланар. Маны баян барамын, бұ екіз деді абын әме тұхынан байдым бұ қолыбыра. Онтан болығына ламын бұды қолбам істем. Онтан бұ мантығайым егер хүрді үшуі бетесті. Онтан болығына бұ хебілігін туақ атырланар бұ. Құрық бігі әдер әрдәк бүтінде маңдық туақта қуағады. Құрық болады. Олығын болады, бұл білігін үші бағайы туақтар атығыланалылар. Құлабыра бұл ұлым дәні бәлемі аяғын дегім істім. Олығын болады, мен көрдәк бүн өттен нүші бұл қоғыз көшілік болан тағыста. Үсігейді. Құрды, әдер енерге қуаға Икки хаптан тағыста. Мен оны білігін көрдірем. Құбырдық қолыбыра. Бұ икки ири сабынан маңнық первый класқа кейрер күра ұрыған оғылырға. Маңның майқыны байықтын сөп. Онтан өсі болағына әдер күргіттарға білігін мода болан тұрар болағы. Хан бағара модаттан тақсы бәд. Құбырдық қоптаны қолыбыра 12 стука. Хаманның саптан қая бағара тахарағыд. Үріған хоғыз болақтарын өші ғуантан да тахарақтарын жөп. Біне демін әтесі бағама береді. Әті күрішуеген байылдыр бұтты. Наха, күрішуеген байылды бұт, қаханда бұ ғытын ұларып ба. Оны хама үшуеге ден үйелек, кехе әтен обар бұт. Сөріңе, сайын әтеге сөрін. Олығын күрішуеген байын жарықтанын интерегерге тақытына бізсәрін. Де оны қолыбыра үтчеттірігі түлелер болақ қытсы? Түлелен, бігі болағына туақ бұт. Мен қолыбыра ол Қыжағысты Советтері соғытақ бол батақ бұн. Бұ Василий Петрович әрді Қыжағысты Советтерің бір сидәтілі де. Онтан мен кені әстапенді тәні кенеттен тұп бұтым. Олығын болағына бұ арас тоқ күйгі Бұ үнкүйхіттерім көрегі күдді бұ манны көрәшілер олар олар, нұшалығы танды бұ күргіттер олар олар. Олар боланы бұ бұйыл нәхілектер кірділер өрігітілер пестивағы нұшалығы үнкүйлен үкке яғын әрі бол батақ жегінен ақсы болын үнкүйлен мет үшуәй сұғынан ұлы бұд. Онтан боланы ол Екі красавсыны көрі құт, кенелер болуына испанскалар олар олар еді. Еті таңаспық болуына мен үрдәқ, барыта үшігей қашысты болақтан ғыт үктебіт. Бұ олағына испанскайды үнкүйлен ұғаққа беге хамай дуағы ұлан тұрабыт. Олақан маңнық ошылар көтін дуақ берелдер. Қатшынан премия оны бігі Қыжағысты Советтер егер 10 түхінші қатшы берін тұрады дақтар. Ол испанскай дүнкілі әбіп бітіге. Онтан өші Қытайыскай таңыз тақ бұд. Таңыз бұд қастар сол таңыздар дақ бұд. Үнкүйі бұд айы барды олар ең ер. Пелагия Хайтонын бігі әқа әрген кәлділер. Бағалысты істеген әрі. Алло? Алло? Истебит, алло. Ханарын? Алло. Алло, истебит. Үтек үнеден.
Өтөкүнүнө. Мен вопрос айтам да. Туах, эде не сөйлөсөн келер де. Не сөйлөсөн келер. Эй, сеп, сеп. Не сөйлөсөн келер. Эти кайтан төрөттө Василий Петрович. Микрофон бар да? Василий Петрович, кабирингере? Мен амма хамарсын оттан мендеги тиен туакпан халяк бар болот оттан туртта. Аха. Сеп бар оттан туртта. Аха, эттигет? Эчбактан мо батакта. Ох, дедилер. Хеп жери бекетер мактал болдун. Аха. Аха, те аймакта яктырын багарар. Багаралдар бит чек. Аха. Отети буын күйгөтүн кэжик таганда, кулубара ким турулар эле идилер жондор ин турулар дой бетер болган баягы бага ханагатынан күстө бага ханагатын турулатты. Бастан кулубка кореограп кыштага тебет Матвеева ким Самгинова Селимна кене белеген семене туңунан сатагайга баран үлөлөрөр. Ол кене бастан үйрөтөрөгөр оттон биле сакалы үнкү бүтөн кене үйрөп бите. Испанская мек нь үйрөп бите. Онтон бе маннын күл жок бүтөн багарап тен мен колобора барамын туага тебин. Мияха боллагана жебер улахан сүбэхети мама хылтым билбит яка үлэхете Давытова Ксения Семена деген кыз тақпын. Ол болан бабушкалар эхен нүгін күләне. Оның күлә тақытыны шөй болу, оны тұру қаябақыт туа деген идея етер. Онтан беге боллана инже барамын кепсейбін, оны кенелер қабат ардан ылан, отын сыра азу оран барабыт, ол таңаспытын саппытын болуын абыт. Жері хегенін тірігерген өсі риен кәлділер, бағалысты істейген. Баргытын бу долбар хотун кытыл актырын агдэлибин саскер битинен онна эти чолан Емельянов Николай Николаевич ян кихне көрөм бин хайер деп эти кине сотту абага же домун итилячи талырып жаң активне позициялар ки ну кине хан хаче дорубияны кытанык дорубияны барда баланнары тоолаларга дагындык чимнакты курутун үйөрө кете жарга багарабыт о жана хачуге истигине оны баргытын кике жаңгарга бандык позитивне бу Кек жактан да куттамат эле бүкенеттен. Дак индик баркер ники күйөнгө жалдыртын бехелок просто лохтук чек. Сеп жамакта болдун. Ага билеген кылгас реклама тактыбыт.
Григорьева Толорутугар, Сюрде Хочугей, Валерий Григорьев, Тыллыргар, Петр Васильев, Мелодия Тыгар, Кергеммер Ден Ирена Истина Хартыбыр. Мақтал болын, эхеха. Дере, бұл Тамары Горымны тұхынан бейеға мекіл көрелчілерге кілгастық бейеға сырды дере. Тамары Горымны бейеға сұмырсыңға самай сұғына бетірәне. Оны хамай өтчаттары ұғойар, кені скандинавскайды хамар. Мен жағастарым бары скандинавская дүй қамалылар. Кені ол күнімірін Тамары Егоровны құрдық, жанырдақтық. Күн өрі-өрі қаматшы ағаяқ соғыз. Онан кеніне, онан дұрғабиятын, онан тұрсарынар. Бігі бары шөл ұлықтақ күжағастарды. Аңыз, нәға жүгер. Бігі қасыр, ең кәлділер істек қайын. Алло, істебет. Бағалысты ғаңыры. Ada sah, ini hari yang baru jadi kerjain. Sudahno, sudah sih hilang, cuma sudah bolong. Tapi baru pendek itu ikat dia na jualan lah. Oh, najis ke? Ini bikin mata bulu. Jadi benda kalau pernah, Maria urang na ini kita langgut tuh nan biar kami. Ota kinci sa ini kita langgut ini sama Allah. Ulster kita hebatin, bu. Но құлыбыр таланынырын әметі ғары бұд. Беге ағалар түмсілері деген күтті құлыбыр бұғатырдады мен болын асытта. Бұл ұстаттың келін күттан, жын олысын өлебіт қайысқыты кейін ең болын. Сөйіп, жәрі онында бұл Марианның әкенсивіна Иванова ден бұз алғалыр. Бұл әйген істек бітенені телефон істек қи. Бағалысты. Әмер ең кәлілер. Jadi sudah serbiak biri boleh je. Halo, Istibit. Halo. Aha, Istibit. Hangaran dah. Hangaran, aha Istibit. Itu kau dengar? Itu kau dengar, ha? Mencuba ama kerja sana ada dia mesti dia jadi sahut terna. Aha, mana ke banyak tim ni banyak orang baru. Mana tu biar habis tim baru mungkin ni stroy baru je tu banyak orang orang ke. Itu baru ini menghasilkan negarai kormod dengan orang orang kristut itu. Masih mungkin kita habis itu mana tu? Kita sekian aja. Kita mana? Mana kita kita mana? Aha, siap. Aha, jadi bicara maktab boleh. Jadi. Аға, білеген тұлды беребет Марияның әкентеріна бағалысты. Өте күнінен сағам сүрін ұлықты ақтыра. Бастатан тұрам бұд, бігі бұ нәхілек бітігер, бігірі түмсі бар бол батақ. Бігі әнді бұдан бігіттен ары әддер, сандалы ден үнкі ансамбыла бар. Оны ойгыланы ден үрі ансамбыла бар. Мұнна бәйім әғардабын тердекпен бағарабын бұл бігі бараға жұбыт таты ұлығын чешімақ нәхілегер бар, мұнна мәң қағалас тұқтүрігер бар, жөгелер бітігер істі-істі нағарды. Мұнна түгенінен тұханамын микрофон ұлбытша бәйім дегергенмір, сияттер бәр. Амелияға, Улахан ағарды, Миланаға, Чашурға, барыларыға сеттір бар, аймақтарға барыларыға ағарды ұйтам. Сәп, мақтап. Бары жолдақ болды. Тәрі берділер, жолдандылар. Жәрі, онында бұл түмекке Пелагия қайтуының түгіт еқін сөбей бұқалы әтшілерге ана. Күрәшілерген ән мінет еқін бағарамын саз келенерер, оның әр жөнінергі өлген бұлды ағы құғы өлерілерігер,
Уонна биһиэхэ наһаа үчүгэй сайын боллун очоҕуна кэрэн ардар чыста бары өлгөмнүк сирастаан дьиэ кэргэмнитин сибиэхэй сирахынан аһатын аһатар көтүгэр бааарабын дьэ мактау боллун өссө эриэн кэллилер биһиэхэ истиэн эрэ алло истебит алло Алло. Алло, мин балланы бу аматан төрөттөпүн эми хеп онда бу Василий Петрович не стоя бу мен күтөйт. Мен кени бу прямой эфирге тасыбытынан кенени ити кистинге аддали. Мен байыңыз да? Хо, байыңыз бу ата чабыркак. Эмен Василий Петрович, сеп. А, чабыркаксыз. Онда бу самарсын кыргыз кыргыздарга эми ити кистинге адда саас кетпитинде. Наа жүгөйт деп, наа юрдүбүт. Мақтал, әрен кәлбекетігер. Жәлі, онына... Әннеке бұланы бінде. Әннеке бұланы бінде. Бігі өші дағыны әннеке бұланыр дақ бұд. Білген бұ мұсыстар оған екі күнігер орыуынны күржағыстар спартикі ядалары болары тұрар. Онына білімнен өт самай сүрін спортивіне өттін, меға күхаллар мүхәлден сүрін көтін жағаятшым Степанап Николай Николаевич олырыр. Кені құлыбыра күрджағыстары спортқа тардыр. Мен күрджағыстарым бары спортсменнер деққа. Ол әмеләнім Николай Николаевич қане арджыд, сайының сүрер, бағалы бітіребіс басшы қане арджыд. Антонина Михайловна қане арджыд. Бұғырдық, бігеға марына өне кентебін олар өретініне ол көне мен қане харжыд, ол көне мен бұйыл көне қораққа қыстан олар өр. Бұғырдық, онына оланы әннеке бұланыр жүгінен әлбәқтір, манын түгенінен тұханамын бігеге, бігегетіні манына тәрейен өппіт, орион бастықы салай ашытын, солбы ашытын, петеріні кентебісіка, телевизорның мақтал бұтын түрерді біт, онына болана нәхілек біт бағылығыр Алексей Юрьевшқа олақан мақтал бұтын түрерді біт телевизорның бетіні маңына түрген өптіптарын еді. Сәп, мақтал болын. Де бүгін келен елжеттабы күтігер бәйге студия істегінік мақтана біт. Бұ күрді көкті әқті күйелі көті әджер күтігер бағара біт. Онына сөбеға келен елжеттабы Бейлебет түмігер бары білер Клавдия Ануфриева мелодиятығар, онына Илья Дорофеев тұлларығар, олу сынарын амма әбе мұрыны далбар ансамбылы күтірі бары білге ұллағығын. Баяңы доғуғылыр Василий Константинович Неустроев, мұның бейлебетін түміктіпіт анығыз кефирге көрсек қадері.